Dhansiri constituency arar phan kaching thura mopen danglok kapre kasaya mo kipalang ponche phan pura Karbing Long Autonomous Council pen kidam tang vosik ni phai krep phor ni si ni so terang pia phan VDC chairperson apu pek ponlo rat phan kimisana saya mo claim PG pulutang te apor kinang sot bino lason thotsi Dhansiri constituency arar phan kimisana saya mo kipaklem PG aphan pura Karbing Long Autonomous Council pen ni so terang pia phan VDC chairperson arpu pek ponlo alangli VDC chairperson arpu deng det pen pinian ni krepho mate 15 days amgetla bonta all party hills leader conference mate APHLC asong tumpen ni so terang pi VDC chairperson chiklo joni jonthom plengdet aphita Dhansiri constituency arar phan cyclem pithek thepura akoi ki pitap karbok taparat ke ning samse athe niso terang pi VDC chairperson arpu deng det pen pinian ni krep ho mate 15 days gadlang lasi rar phan sai mu ki claim pike apor nang kokpusi phirangkia mailo ningje pong inut high school teacher science teacher plasta alangli sakuri alangli orengawar saiban same alangli churian det si alangli election ki thur la pen alangli remboma por hustame alangli development bang ke alangli claim pin po bang ke alangli phan pune Athema non langdam nang penang anadi me alang li sen gravel atware pon da do dak alis tame penang an dolo pamopen nilitoma president me tame than lo ringbel tame non amala RTI mari pus tame alang li niso terang pi kona nasi kame claim bangke alang tum thek longji lapen ke niso terang pi akahai pi niso terang pi alang li ke claim ke dam adim jong se alang li tum langdaming tung duk polote nil tum ja pangke kona nasin niso terang pia akahai pi niso terang pi kame claim nilitum japon thek lasi non stame ladak Dhansiri hawar bangke litum dhorom chipuang ne party chipunang ne lasi niso terang pi alang li non VDC chairman ke long stame alang li chiklo jonda pleng pelang ni krep hoberla lasi APHLC asong atum lam karbok taparet ke ni samse puta phirangkia melong sangpi niso terang pi atim matum pen jong ponlo niso terang pi bangke kampen ke development amen pen ela parada pan thai thana kemik the kusi gachi yong la selang li tum ki pula so statement lang tum ki pondo je niso terang pi chiklo yon joni ba chiklo yon yon thom chairman lang ta karbera pan thangda kampen pi pon thek thek kusi da ki jong pondo la sila solong bangke ni tuma president minang than lo je alangli bangke election thurthia ko amen thanga ki jung basta me Dhansiri ang kang bangke la dagil tum kar bidat kale lo belek thailong sita me kona pen kena nani mana rong tim ge yatio sita me ati ong dong rong bangke asabet sita me kira bangke pajir damang lo asila solong pen si ako also se rapon thegi mene kusi ke damtang ni patah ini sami election thur pon lo aso pen sita me kona pen kena ne gachi tonte joine si election bangke haipon ne dalo sita me boy fis sita me aja pen punang sita me alangi bangke ki claim thuji aning hanglang kumasi akon ni claim pen punlang se awar side do kumasi ke damtang po bangke BJP long chipok dondo laso BJP long chipok ponde penathi wangbom pen na bangke ke damtang musik ni phaikre pho 15 June early Karbing Long Autonomous Council CM sarake hai pen alang le phan rata phan paklem pinang pen si alang le phan ni tatimi bidi singwai pon la si order tal hen la 15 June order la si APHLC alang le tum press conference do chiklo joni yon thom pu lag bangke karbok isi aja taklem dekte bangke la bangke lam chobai la bangke alang le tum abatai lo la bang so lam pa chobai la kenon ka Dhansiri arat jat phan kale lo Diphupen Govintiso Karbing Long Live